Yeah, some a dem gyal fi go dem bloodclaat dem inna catch man door when night come. And unu man nah go, unu cyaan buy a facial expression braid. Unu cyaan buy dem good braid yah put inna unu hair, baby girl. A Fatty birthday, yuh know, and look what Fatty have received. Fi show yuh how Fatty a gwaan. Good pussy gyal fi get things, mama. Don't mek di bwoy a fuck yuh and nah gi yuh nothing. It don't appreciate it. It is a sin. Yuh know, To a gwaan inna di world, yuh know. Yuh better yuh go a yuh bed. Yuh better yuh go a yuh bed. Yuh know, nice. It don't call for set, 'cause it is a sin, mama. If him a fuck yuh so hard and him nah buy yuh nothing to eat, how yuh gonna live? Hey, mama. No, answer mi. Mi a ask yuh a simple, how yuh gonna live? Stop kill dem kids fi dem mama. Be like Fatty, have one man like Cut, all when him diss. Fatty, have one man like Cut, all when him diss. Fatty, have one man like Cut, all when him diss. Fatty. Move yuh bloodclaat. Yeah. Man like Cut, all when him diss. Fatty, yuh know seh Fatty accept mi back. And that's why I coulda buy all two good ear, di good ear dem I can buy Fatty. Hey, y'all, come look at this. Give mi a happy face. Yeah, yeah. When Fatty give yuh di front, how yuh look? Amazing. When Fatty don't give yuh di front, how yuh look? Fatty diss mi, 'cause Fatty diss mi, Fatty mek oil a grease up. So yuh love Fatty? A my toes. So mi hear seh yuh run Fatty belly. But yuh cook curry kidney and give Fatty. Fatty don't eat that. Fatty want KFC and Popeye. She nuh want no home cooked meal. Island grill. Island grill. Why that a Brazilian man, girl? No. That nah go happen. That will never happen. Yuh will never live fi see that happen. Yuh will never live fi see that happen. No, Fatty favor di back part a KFC, bitch. Fatty want mi boil some mackerel gi har. Fatty want some cement porridge to tek off har belly. Yuh boil di one. Cement porridge to tek off har belly. Yuh boil di one. Yuh nuh come from planet Earth. Fatty, a tell mi friend dem run a Fatty out yard. Fatty, mi run dem belly. Fatty, mi have a scholarship fi mi chefing industry. After she give bloodclaat. Di food and glad. Fatty, look, but mi think dem wanna go somewhere. Fatty, yuh diss mi. Yeah. Fatty, a seh, "Yes, Slim, as your man. Move and go." Yuh seh yuh and Fatty got Pearnel Charles Arcade today. No, Fatty nuh tell lie bout she a purchase clocks, yuh know. Look what she gonna buy mi. Look what she deh buy mi. But guess what? I appreciate it, 'cause she put all the blazer jacket together. You know I'm bouncing. Check out the new look. Fatty, mi need you. Hold on. So who is this man? Mi see him a follow yuh from day. I'm a security service. Fatty put a eye on the extra eye. I see man she a go do all of this, but that nuh matter. But Benji, I tell him my friends. So what a gwaan? No, 'cause this boot is so bouncy. Go, it can tap dance, yuh know, bro. Give me something then, no, man. See, I must show you the skills. Of course. Jimbo D, give me a beat. DJ, give me. I'm trying to bun. Arms House Records. Weh yuh feel? Everything a go cost, just fi live a go cost. When yuh nah no money, everything a go pass. One life fi live, flow mi, mek mi floss, I must see that. Go back a class now. Dem know who dat a gwaan like dem nuh waan rich. Well, mi and mi friend dem waan rich.